Good morning, everyone. Tuni hi Pathen lungset a discharge kahi diu hitan. Tua hi keiho hin breakfast a hi puri le sabji kaneh diu hin. Tuchun adammo nu hi ahung damdoh tan ahile, tua hi kei vlog avet kit ahitai, ama lim mama kit. Pi hile, neh thei neh hung kipan tauving kating. Aphat dungjuia update kan bol jiji di hin na. Pi hile, tuhin breakfast pan tau hite. Adamlou umpi nu ho kalop lou tauvin ahi. Light vah tong o tham o ta. Chi, chi, chi. A light kavah na chu. Keiho sese hi alop di kakichu tauvin ahi. Marcus. Nang security na mat di tele na kisa. Kei vang kaneh nom poi va, kava mong mong. Chi bou se katon. Turn the phone. Pungkal khat ka gilkel a, pungkal khat ka va teni. Songa kiladoh tan, tua hi khat avat nalai e, kisei lou di avat chu. Naseipeh tapouving kap chiang. Ken tua hi ipi kan bol tam, ipi kan hondoh ding, kan chep pan ding tai. Ya. 5300 chu, 6000 a. Jingkah breakfast ho, ipi ipi ase. Kaya bu kan ne ta ke. Keiho hi hospital a um tong kakilou pouvin. Picnic chi da, picnic chi da nin ka um tauvin. Ka thase thei toh, so hi ka ki order uvin. Ahet lou, ahet. Aha, ahet lou. Sei le le sangin na. Plate thum, li, nga, gup, sagi, ta. Na. Kei vang chu kan kine ta. Themkhat pen ne tong ahi o. Okay, James nan ne e ko ja. Ipi men nan ne sa vang. Tam ne, ka ne. Chicken biryani chu ko ve. Na, chi biryani chu na. Sa jong, vo sa jong. Ama jong certificate lam le nan chu CBD tia chu. Group ma chu na. An post chu a. Mo contact sa ding a hai se wa. Operation akichai in, keiho hin an kakihon man lou jeh uva hi, hilanga hi, Marcus, nani ding le gan en kache ta. Kanaonu hi drip kikhai a, hu ahet nailou hin, ama hi. Hu khatcha het nailou a, drip man kikhai. Kho lou pi. Hiche hi fried rice ahin. Khat hi pork fried rice, khat hi chicken fried rice ahin. Hiche khu biryani ahin, chicken biryani. Hiche Marcus ahin. Ana ne in, ama hi evergreen hi. Kya ni? Guwahati to ami government 24 hours pa. Chuchu kei a chu la. Chuchu kei a chu. Jam kilo. Chu prawn hin. Prawn to. Hiche ipi ham a? Mushroom soup chu ham. Paneer masala. Chicken, chicken, chili gravy. Oh. Khat chu paneer butter masala. Ka sop jam che. Jesus is the King, born for you and me. Come on, ring those bells, everybody sing. Jesus, we remember it's your birthday. Hospital a night duty batch kahiuvin. Ka theng lou ka tao theng lou. Suna hung phat a keiho hi, tua hi, in a ka kichol diu. Abana nilhah le night duty ka pu diu hi. Kim hilang kahin nga tong o, hoilang a chu chu chara na. Oh, keiho sese hi night party. Night party. Khat ho loi khu day party. Tahi ka lhun lhun u le. Kei vang an ka neh nom te hen, neh nom ham nei. Ka mu ti bou se ka tha nom. I mu tin le nilhah lang jo le an ki ma hon u tin na. Tu nilhah hi ngam mi ka kihon diu hi keiho. Bye bye, Guwahati. I'm heading Shillong. I'm on the way to Shillong for Christmas. I'm gonna celebrate Christmas with my youngest sister and her lovely hubby. Ka koma nu hin ipi pi ei ti lha lha kom hitam ka het he Christmas la lha iti lunga la jeng. Hameta, hameta, nang bou gari nei nei. Nang te lou gari nei dang um ta lou. Mi a kita. Mi a masanga mi ko jat le ama. Ho nei ti me me ye. Free hi mana. Ka kila man hi ve. Chomcha khat jou a, khat hung pe, in ko pe pe va, nang langa, khat da ring a. Adam mo nu jong, Pathen lungset in, en ana thei tan hi. Keiho hi ka dam val a jing le discharge ka hi diu ahitai. Ama an neh ho hi chang chim tabang ahi. An chu a hon lho na. Hospital te an pi. Kha nalai am ta chu. Asa chi kha lou pi, an chu a chu kha a. Chi chu a lhen do ri hi chu. Oja pi nu chu kino val ahi. Alungthei jouse, ahilou a le, ka status hin mu a, hin tao kop ho, jouse chunga jong, kipa thu isei uvin, aban teng le, Pu Lulun, aman jong dangka 1000 an thot in, ama chunga kipa thu sei in. Mipi te ho se, Merry Christmas chibai. Kei hi, jinga Shillong a kache ding hin, sum hi ijat kakipoh ding ham na, ka YouTube sum hi. Hiche hi, 30 ahi na. Ban le, natahsan kha lou diu le. Hiche hi, YouTube le Facebook a kigom a toh hi na, 350 hin, bundle khat na. Abana hi khat hi kit hin. Kakisei mol lheh jeng e. Hiche hi 50 50 hin bundle khat hi 50 50 na. Aban le last but not the least. Hiche hi hin na. Hihi 50 bundle khat, khat 50 bundle khat. Khat hi 50 bundle khat, aban le 30 na. Ijat hitam. Maths them ho hin sei tari vo, 1,50,000, 60, 70, 80. 1,80,000 di kakipoh ding. Shillong a hin noppa ka thin kiri ra re ta na hi. Koi tabang, von dei dei nom le hin sei vin. Sum ha behseh a, galjam ho hi, tua hi sum a kakijap pan u hitai. Hello, sum la hung o. Bye bye.